Oito Vincent Onyancha ase oroboti orwo oroikeranu. Korende togotigana nayo nigo ngokomanya buna abonchoreria korwa ase esecta y'obosombi nigo baeneki risamora kobwatekana ne chisukuru gosiekwa rituko ria rero. Korende mbaerera naki oboonchoreria bwabo rituko ria rero kobwatekana nokomentwa kwe rigori ri'amafuta ase baeneki buna chigari nigo chiakea ime y'omochie obosongo ase obosombi bwaba omochando. Omoriki oito natarera chinsemo echio na gotwariganeria oroboti rokobwatia. Abonchoreria korwa ase sector y'obosombi nigo benyorera risamora kobwatekana nogosiekwa bene gwe chisukuru nonya ne rigori ri'amaguta komentekana. Abanto ebarabange gosabiri, lakini besa mbabwati, they don't have money. Obochori bwe rituko ria rero nigo bore obuya, lakini echangamoto nere iga, abana mbabo efare yamenta, abaibori barachiete ng'a omwana one onye okoenda eri chiringi mia saba, nigo chiaba elifu moja. Onye egitari chiarenge elifu eyemo lakini chiaba elifu moja mia mbili. Bono eserekari naki egotokonya, eki yarenge bottom up, bono ekoenda bottom up bottom. Bono naki togokora eserekari etokonye, ekoiyeria oboiboki gotiga abanto abana chibakumia. Gokwana negati ye chintereba, nigo baerera emechando banyora kobwatekana nokomentekana kwe rigori ri'amaguta. Egento tokumeti nebei yakong'ire mono, abana bono basumokire abana babororeti abatete komenterwa chibesa esaguri ya esaguri y'amaguta. Eserekari yare gwancha etokeri gaki amaguta, ebinto biakong'ire mono endagera yakong'ete ekero egento abana abo abasumbuete. Asomechire buya, nkosafiri chire, neri echangamoto na efare y'amenta ebakorera. Ntoeti banto barere, toeti abanto bagenderere obogima buna bwarenge botambe. Boigo nigo chigari chiarorokana gokea, kobwatekana na abiria koba abange. Rituko ria rero oboonchoreria obokong'ete chigari echiborete esaguri y'amaguta. Amaguta amentete mono. Abanto abare abange bono chibesa mbabwati uchumi eumire bono egento gegochi kwoma bono bono ase omogambi otakeire kogosoa obisi tokonya gaki amaguta. Egento ngokwana ase rituko ria rero ntobwate obokong'u bwe chigari, amaguta amentire. Chigari nchiyo chisaini ase eng'encho aba abanto nabo bakoba ng'a bakabai gochia rogoro gose gocha maate abanto bakabai, igo chigari nchisaini, eh, ayio nere echangamoto. Ase ensemo ya abiria nigo baerera naki banyora omochando kobwatekana nokomentekana gwe chibesa chi'ogoakana egari. Rigori nabo rimentete ase eng'encho bono chibesa nakagerete nkorwa rero ase ngosafiri gochia, natebiwa omente, ensemo ende ende naumia. Bono togosaba eserekari erende yachete engeni, etororere ensemo ya amafuta, etoiyererie esababu rende obogima bokore ki? Boche inse. Igo onde omonto ngotorabera kera rituko korwa town aa gochia Nyamira, ndoche ng'a namaguta namo namentire, amentire achire igoro efare twamenteirwe kera egento eh, otogosaba omo omongwana oyo twabegete rende bono, naende ng'a Ruto. Na bono ninaki togokora atokonye? Bono efeya atokeerie ake namaguta amo nachire igoro iga bono efeya tokomia tokorwa nyomba kera rituko. Bono nigo bamoganirie omorai bw'ense William Ruto korigereria rigori ri'amaguta na korikeyia. Bagoika gati ime abalimu tokoboria, mbabwati besa bakomenta ase egari. Igo chibesa, amang'ana amabu amafuta bairanie inse onye bagwancha ase ogwancha kwa eraisi yaito eiranie amaguta anse.